Di sudut desa terdapat sebuah rumah yang dihuni oleh seorang laki-laki muda dan ayahnya. Laki-laki tersebut bernama Upik yang bekerja di produksi kayu. Upik sudah beberapa minggu menderita batuk-batuk yang tak kunjung sembuh. Kenapa ya nak batuk ada ampe-ampe? Coba nukar obat ke warung macil tari dulu. Masih ya? Ya. Mas Pek, Cing obat batuk. batuk na mana nang berdahakan nang kada Pek. Ulun kira tahu juga ulun batuk sampai berdarahan lah. Aku kam ada keluarga pikai kayak itu. Nah, ujar orang tuh inya kan TB, pang coba pang ikan berperiksa ke dokter. Makasih ya dulu Cing. Sama-sama, mudahan ikan sehat lah. Yes. Pasien nomor 21. Berdasarkan gejala dan hasil pemeriksaan lab, saudara Upik menderita penyakit TB paru. Jadi, hasil pemeriksaan ini saya serahkan ke klinik sanitasi sebagai rujukan dan dari pihak sana akan melakukan kunjungan ke rumah saudara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi Pak, apakah benar ini rumah Upik pasien penderita TB paru? Benar? Kami dari Puskesmas Maju Terus ingin melakukan kunjungan klinik sanitasi. Silakan masuk. Pik, ini ada buah puskes datang. Ini jendelanya nanti dibuka ya, Pik? Untuk ventilasi sebaiknya jangan ditutup dengan plastik ya Pik. Iya Pak. Sebaiknya diganti dengan kawat kasa atau kain kasa. Untuk penerangannya bisa diganti bohlam lampunya dengan watt yang lebih besar ya, Pik? Dan untuk kamarnya sebaiknya lebih sering-sering dibersihkan ya Pik. Untuk Upik sebaiknya kalau batuk dibiasakan ditutup terus ya Pik. Terus kalau ada dahak jangan dibuang sembarangan. Iya Pak. Untuk alat makan jangan dipakai bersama ya. Terima kasih Bu, Pak untuk sarannya. Untuk obatnya diminum dengan rutin ya, Pik? Iya Bu. Kalau begitu kami mau pamit dulu Pak. Ya, terima kasih atas kunjungannya ya. Yuk Pik. Rumah sehat adalah rumah yang memenuhi persyaratan secara psikologis dan fisiologis. Secara fisiologis, rumah sehat memiliki yang pertama, pencahayaan yang cukup untuk mengurangi kelembapan. Yang kedua, luas ventilasi 10% dari luas lantai agar sirkulasi udara dapat berjalan dengan lancar. Yang ketiga, jendela rumah yang selalu dibuka agar matahari dapat masuk. Dan yang keempat, kondisi rumah yang bersih untuk mencegah timbulnya bakteri.